الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير ربي أدخلنا مدخل صدق وأخرجنا مخرج صدق وجعلنا من لدنك سلطانا نصيرا. أما بعد. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, jamaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah pada petang ini kita dapat dipertemukan sekali lagi di atas taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala untuk kita bersama melapangkan masa yang ada, yang mungkin kehadiran kita tidak kalah pentingnya dengan kerja kita. Kalau kerja adalah untuk urusan dunia kita dan mengaji adalah untuk urusan akhirat kita yang dibuat di atas dunia kita. Salawat dan salamnya tidak lupa kita sampaikan kepada junjungan penghulu alam baginda Rasul Muhammad SAW yang telah memberikan petunjuk jalan kebenaran kepada kita minaz zulumati ila nur. Tuan-tuan dan puan-puan, perbincangan kita pada pertemuan petang ini kita akan berbicara tentang persiapan menyambut datangnya Ramadan. Mungkin ustaz-ustaz pun dah pernah bagi ceramah tentang isu yang begini. Tapi mungkin pada petang ini kita bincang dari sudut pandang yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan, Ramadan yang akan datang pada kita tidak lama lagi. Kalau ditakdirkan panjang umur, 11 hari sahaja lagi. Ada 3 kiasan. Ada 3 kiasan Ramadan dalam kehidupan kita. Yang pertama, jika Ramadan ini adalah tetamu, maka kita adalah tuan rumah. Tuan rumah yang baik akan menyambut tetamu dengan sambutan yang baik. Itu tuan rumah. Jika Ramadan ini adalah training center, maka kita adalah pelatihnya, maka kita adalah trainernya. Sebagai pelatih yang baik, kita kena ikut bagaimana undang-undang dalam training center itu buat untuk memberi kita yang terbaik. Jika Ramadan ini adalah madrasah, jika Ramadan ini adalah university, maka kita adalah pelajarnya, maka kita adalah mahasiswanya. Walau apapunlah kiasan yang digunakan, yang pasti Ramadan akan datang kepada kita tidak lama lagi, lebih kurang 11 hari sahaja lagi. Satu soalan, apa yang patut kita siapkan? 11 hari saja Ramadan akan datang pada kita. Yang perlu kita siapkan nak datang Ramadan ini, apa bendanya? Ustaz, baju raya dah tempah dah Ustaz. Kurma dah juga dah Ustaz. Kue raya lagi Ustaz.
apalah. Ya. Kalau itu yang ini tak apa. Kalau sekarang tak jadi masalah. Cuma time puasa berhentilah dulu benda-benda macam tu. Baik. Kalau tuan-tuan perempuan nak menyambut Ramadan sebagai tetamu istimewa yang akan datang ke rumah kita 30 hari lamanya. Kalau tuan-puan sebagai tuan rumah yang baik, tuan-puan akan menyambut datang Ramadan dengan sambutan yang baik. Maka sambutan Ramadan, ya, bulan yang mulia kepada kita, apabila Ramadan akan datang, yang perlu kita persiapkannya adalah hati kita. Ya. Ada 3 jawaban. Ada 3 jawaban orang Islam dalam menyambut Ramadan. Hatinya 3. Coba tuan-puan, agak-agak kita ni yang mana satu? Ada orang menyambut datangnya Ramadan, perasaannya, hatinya 3. Yang pertama, ada orang menyambut datangnya Ramadan, perasaan hatinya yang pertama adalah gembira, happy, suka dia. Yang kedua, ada orang menyambut datangnya Ramadan, perasaan hatinya yang kedua biasa-biasa, tak kisah. Ada orang yang menyambut Ramadan, perasaannya dia kata biasa-biasa. Dan yang ketiga, ada orang yang menyambut datangnya Ramadan, perasaan yang ketiga adalah duka cita, susah hati. Tuan puan, anak pernah dengar semua ni jawaban itu. Sebab anak pernah tanya begini. Okey tuan puan, anak nak tanya ni, Ramadan yang akan datang pada kita tak lama lagi ni, bagaimana perasaan kita? Tolong kalau boleh angkat tangan, jawab mewakili hati, tapi mulut ini hanya wasilah saja. 3 anak pernah dapat jumpa jawabannya. Baik, coba kita terangkan satu-satu. Ada orang yang gembira menyambut datangnya Ramadan. Ini yang pertama. Ramadan yang akan datang, perasaan hati orang yang ini adalah gembira. Itu pun tuan-puan kena ingat, gembira pun ada 2. Ada gembira yang betul, ada gembira yang tak betul. Gembira yang betul, maknanya apa? Dia gembira pasal nak datang Ramadan, nak buat amal ibadah, nak buat iman takwa, nak buat puasa yang terbaik. Itu gembira yang betul. Ada orang gembira pasal happy nak puasa, pasal happy nak buat amal ibadah. Betul. Tetapi ada orang yang gembira tak betul. Contohnya apa? Ada orang happy Ramadan pasal apa? Nak diet. Alhamdulillah Ramadan datang, bolehlah kurus badan sikit. Ada orang happy Ramadan, oh pasal nak diet, itu je happy Ramadan. Yalah Ustaz, lepas Ramadan kan boleh kita action sikit Ustaz. Ada orang happy Ramadan sebab nak diet. Atau gembira yang tak betul yang kedua, apa contohnya? Ada orang happy Ramadan pasal apa? Pasal kuih raya tempahan meningkat, pasal bisnes maju, pasal pasar malam, pasal bazar Ramadan. Oh, dia happy Ramadan pasal apa? Nak buka gerai Ramadan. Ada orang gembira pasal bisnes punya pasal. Atau yang ketiga, ada orang gembira pasal apa? Pasal baju raya dah tempah dah Ustaz. Jadi gembira yang dimaksud di sini adalah gembira sebab nak melaksanakan ibadah. Mari tuan-tuan puan-puan, 10 hari itu tak lama. Coba gembirakan hati kita. Yang kedua, ada orang yang puasa ni
ketika Ramadan akan datang, perasaan hatinya dia kata apa? Biasa-biasa. Kenapa biasa-biasa? Dia kata apa? Bagi saya Ustaz, Ramadan tak Ramadan sama. Anak tanya, kenapa pula? Iyalah, saya ini orang bekerja Ustaz. Ya. Keluar lepas subuh, balik maghrib. Lebih kurang aja Ustaz. Tak ada rasa apa pun Ustaz. Cuma bezanya ada puasa. Jalannya jam teruk sikit. Balik rumah ada acara berbuka. Malamnya tarawih, subuhnya sahur. Yang lain sama. Jadi bagi saya Ramadan tak Ramadan sama. Ada orang yang menyambut Ramadan dengan perasaan hati yang dingin. Tak ada apa beza pun. Pernah Anda dengar orang jawab macam tu? Itu jawaban yang kedua. Dan yang ketiga, ada orang yang menyambut datangnya Ramadan. Sambutan yang disambutnya dengan perasaan hati yang ketiga. Apa dia? Duka cita, susah hati. Aduh, Ustaz, saya kalau Ramadan memang susah hati betul Ustaz. Kenapa? Biasa makan, cuti. Pagi biasa kena nasi lemak, cuti. Pagi biasa kena secawan kopi o, cuti. Pagi biasa panggil jin, cuti. Aduh. Kerja biasanya rajin, malas. Tenaga biasanya kuat, lemah. Nak balik, jamnya teruk sangat. Balik ke rumah, buka puasa pula. Malam-malam kena pergi sembahyang masjid tarawih pula. Tengah lena tidur, kena sahur pula. Memang susah tu Ustaz. Ada orang yang menyambut Ramadan, sambutan yang ketiga dengan bersedih hati. Tapi kalau bagaimanapun, terpulanglah pada kita. Cuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man fariha bidukhuli Ramadana harramallahu jasadahu 'alan niran." Barang siapa yang bergembira, barang siapa yang bergembira hatinya, siapa yang bergembira hatinya dalam menyambut datangnya bulan suci Ramadan, siapa yang happy menyambut datangnya Ramadan, apa Allah janji? Harramallahu jasadahu 'ala niran. Allah akan haramkan jasad tubuh badannya daripada tercampak ke dalam api neraka. Ingat tuan-puan, belum puasa, hati tuan-puan happy dulu, hati tuan-puan suka dulu, gembira dulu. Meskipun belum puasa datang, ditakdirkan Allah, na'udzubillah kalau boleh jangan, belum puasa tengah jalan, tamat dulu punya kontrak. Dek, karena sebab hati yang gembira, Allah bagi janji haram jasad tubuh badan kita tercampak ke dalam api neraka. Oleh karena itu tuan-puan, mari 10 hari Ramadan, 11 hari Ramadan yang akan datang, tolong gembirakan hati kita. Itu saja tujuannya. Baik, itu tentang persiapan. Baik, sekarang kita bincang Ramadan. Tuan-tuan dan puan-puan, Ramadan itu bahasa Arab. Ramadan dengan puasa adalah dua perkara yang berbeza. Ramadan dengan puasa adalah dua perkara yang berasingan. Kenapa berasingan? Kenapa? Ramadan lain, puasa lain pada asal sejarahnya. Kenapa? Baik, Ramadan itu nama bulan.
puasa itu nama syariat. Ramadan adalah nama yang sudah ada sebelum Islam ada. Nama Ramadan itu sudah ada sejak zaman Nabi Ibrahim. So lebih kurang kalau sekarang ini dalam 3.500 tahun lah. Iya. Jadi nama-nama bulan dalam Islam itu ada sebelum Islam ada. Dan Nabi membawa Islam langsung, tidak mengusik, tidak menukar, tidak merubah wala satu nama bulan sampai ke hari ini. Ini sejarah yang tuan-puan kena faham. Nama-nama bulan itu memang sejak zaman jahiliyah, sebelum itu lagi, memang itulah namanya. Satu di antara nama bulan itu adalah Ramadan. Ramadan itu bahasa Arab. Ya. Ramadan itu bahasa Arab. Dalam bahasa kita, Ramadan ini maknanya apa? Panas terik yang menyengat. Ramad, nah tulis ini. Ramad itu dalam bahasa Arab. Ramadan. Maknanya apa? Sekarang terlalu panas ini nunggu kalau ke kepala tuh. Ya, itu makna Ramadan. Jadi Ramadan itu sebenarnya nama cuaca yang paling panas dinamakan Ramadan. Tuan-puan, Ramadan adalah bulan yang paling orang Arab benci. Ramadan adalah bulan yang paling orang Arab tak suka. Kenapa? Panas. Aktiviti masyarakat jahiliyah sampaikan Islam datang 14 tahun. Orang Arab bahkan Islam datang apabila masuk saja bulan ini memang kerjanya apa? Terperap dalam rumah menahan panasnya bahang matahari. Zaman dulu tak ada aircon dan rumah. Iya. Nih. Nah, Islam datang. Ya. Bertepatan puasanya diperintahkan di bulan tuh. Dari bulan yang paling orang benci, dari bulan yang paling orang tak suka, terbalik 180 derajat menjadi bulan yang paling dinanti-nanti. Sebab apa? Sebab apa? Sebab ada puasa. Kalau Ramadan tak datang, kalau puasa tak datang bulan Ramadan, itu Ramadan sampai sekarang malam. Jadi keadaan Ramadan terbalik 14 tahun lepas Islam datang, sebab ada syariat yang namanya puasa. Tuh Ramadan. Bahkan tidak alang kepalang. Ramadan, Nabi menyebut dalam hadis, dijadikan sebagai penghulunya bulan. Dari asalnya bulan yang paling rendah, bulan yang paling hina, bulan yang paling orang malas, bulan yang paling orang tak tahan sebab menahan panas, asal kata Ramadan tadi, terbalik menjadi bulan yang paling dinanti-nanti, bulan yang paling diminati berbanding 11 bulan yang lain. Maka Nabi bersabda di dalam hadis, "Lau ya'lamuna an-nas ma fi Ramadan la tamannau anna kulla syuhuri Ramadan." Kalaulah manusia tahu, kalaulah orang Islam faham istimewanya Ramadan,
maka semuanya berharap jadikanlah 11 bulan yang lain menjadi Ramadan. Bahkan yang lebih hebatnya lagi, puasanya tenggelam, Ramadannya yang diangkat. Padahal yang memuliakan itu adalah puasa, bukan Ramadan. Ramadan itu lain. Tapi nak menggambarkan Islam nih tak kisah. Maka ditenggelamkannya puasa, diangkatnya Ramadan. Contohnya apa kalau sekarang? Tuan-tuan, kalau kita buat banner tulisan ahlan wa sahlan ya, ada tak ahlan wa sahlan ya puasa? Padahal yang nak buatkan nak buat puasa, betul tak? Ramadan itu nama bulan. Tapi kita tulis apa? Ahlan wa sahlan ya. Nampak? Yang mulia mana? Ramadan. Padahal Ramadan itu tak ada kena-mengena dengan puasa. Cuma puasa jatuhnya di bulan Ramadan. Terangkatlah Ramadan sampai ke hari ini. Boleh faham sampai sini, tuan-tuan? Baik, ini mukadimah dulu, tuan-tuan. Belum besar lagi nih. Boleh paham dulu. Tuh. Jadi urut tuh sistematik tuh. Baik. Sekarang dalam puasa ini kita berbicara tentang dalil. Puasa dalam Al-Quran biasa disebut dalam surah Al-Baqarah ayat 183. Ada sebut di sini. Ya, sorry. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Ya. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Baik. Dalam ayat ini Al-Baqarah 183. Tuan-tuan boleh cek lah, ayat ini biasa kita dengar. Ayat ini ada 4 kesimpulan. Ada 4 pengertian. Yang pertama, ya ayyuhallazina amanu, panggilan puasa. Yang kedua, kutiba alaikumusiyam, hukum puasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sejarah puasa. La'allakum tattaqun, tujuan puasa. Nih. Ya. Kalau nak dibagi ayat ini ada 4 cerita yang berbeza nak bincang satu ayat. Baik. Tapi ini nanti. Jadi apa yang kita kena bincang? Dalam ayat 183 ini, ya, dalam ayat 183 Allah menyebut kepada kita tentang ya takwa. Ambil yang ujungnya dulu. Pas bendanya belum mulai lagi. Nah, jadi orang puasa, tujuan puasa ini hanya satu. Tuan-tuan 30 hari diperintahkan puasa. Tujuan kita puasa untuk apa? Untuk menjadi manusia yang bertakwa. Tetapi takwa ini, kalau tuan-tuan artikan la'allakum tattaqun, maknanya apa? Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa. Betul?
Nah, ayat ini menggunakan kata la'allakum. La'allakum ini maknanya mudah-mudahan. Kalau mudah-mudahan itu maknanya harapan. Yang namanya harapan bukan satu kepastian. Yang namanya bukan satu kepastian, jawabannya mungkin dapat, mungkin tak dapat. Mungkin datang, mungkin tak datang. Mungkin kita perolehi, mungkin kita tak dapat perolehi. Mungkin lulus, mungkin gagal. Jadi macam mana nak tahu, Ustaz? Senang. Karena takwa dalam puasa adalah sifatnya tak pasti. Oleh karena itu kita kena usahalah. Sebelum tuan-tuan berpuasa, macam mana cara agar takwa yang mudah-mudahan akan jadi kenyataan? Boleh faham tak maksudnya? Alur ceritanya. So Allah janji nak bagi takwa, tetapi Allah tidak pasti untuk memberi takwa. Kalau macam itu janji Allah tipu dong. Tak. Allah tak tipu. Allah hanya berjanji, kamu puasa, aku nak bagi takwa. Tapi aku tengok dulu macam mana kamu puasa. Kalau layak, aku bagi takwa. Kalau tak layak, minta maaf. Aku tak akan bagi takwa. Apa? La'allakum. Yang jadi soalannya sekarang, macam mana Ustaz nak jadi orang bertakwa dalam puasa? Agar itu tuan puan, tadi nak Ramadan datang, hati kena happy. Ketika Ramadan datang, Ramadan puasanya hanya takwa. Tuan-tuan, takwa yang tak pasti, untuk mendapatkan jawaban yang pasti, tuan puan perlu ada 3 modal. 3 syarat untuk mendapatkan takwa dalam puasa. Tolong tuan-tuan, gembirakan hati kita. Ketika puasa datang, persiapkan modal 3 kita. Apa modal utama orang yang puasa? Yang pertama, modal sehat tubuh badan. Modal puasa yang pertama, modal kesehatan. Modal fizikal, modal badan yang sehat. Kenapa pula? Sebab puasa adalah ibadah fizikal yang memerlukan kesehatan. Artinya, kalau tuan puan modal yang pertama dah tak ada, maka modal yang kedua, modal ketiga memang confirm tak ada. Boleh faham tuan-tuan? Itu loh. Orang berpuasa nak dapat takwa dalam puasa, modal utamanya 3. Ingat tuan-tuan, catat kalau perlu. Kalau tuan-tuan Ramadan yang akan datang 10 hari lagi, tuan-tuan tak persiapkan 3 modal yang 3 ini, yang utama ini, tak akan mungkin takwa akan tuan-tuan dapat. Tak mungkin. Itu pun modal 3 pun belum tentu lagi. Lagilah kalau tak ada modal. Ya. Baik. Yang pertama, modal sehat tubuh badan. Orang puasa minimal dulu sehatkan tubuh badan kita. Oleh karena itu tuan-tuan, kalau tuan puan ada sakit, ada penyakit, maka jaga obatnya. Kenapa? Menahan lapar dari subuh sampai maghrib. Ya. Ia memerlukan fisikal yang sehat. Macam mana nak puasa kalau badan dah sakit? Teringin juga puasa. Tapi dokter tak bagi. Kenapa? Pakcik, gastrik. Kalau lambat makan nanti jadi sakit. Jadi terpaksalah tak puasa. Tapi alhamdulillah tak puasa. Iya. Orang yang puasa fisikal kena sehat, badan kena sehat.
Syukur tuan puan, syukur. Setakat petang ini tuan puan punya badan Allah masih bagi sehat. Iya. 10 hari akan datang belum confirm. Ada yang dah confirm lah. Ada sign dengan malaikat Israel. Confirm Ustaz, memang Ustaz. Dah sign dah. Kenapa? Nabi bagi tahu. Kam min sahihin mata bi ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Ramai orang yang sehat-sehat yang matinya tanpa melalui proses namanya sakit. Ya, kalau tengok badan semua oke, cek jantung oke, semua oke. Tiba-tiba makan buah Melaka, bercekik buah Melaka. Buah Melaka rupanya. Iya. Itu pasal syukur tuan puan. Sehat badan kita pada hari ini, tolong dijaga. Walaupun hanya 10 hari lagi Ramadan datang pada kita, nak dapat takwa dalam puasa itu bukan mudah. Dan modal yang pertama adalah modal sehat. Badan tuan puan sehat hari ini tidak ada garanti dan tak ada waranti yang nanti Ramadan awal sampai akhir masih sehatnya seperti hari ini. Ya, Nabi dah bagi tahu dalam hadis tadi. Syukur. Itu modal yang pertama. Allah berjanji takwa, tapi syarat nak meraih takwa, syaratnya adalah kesehatan badan kita. Satu. Yang kedua, syarat untuk meraih takwa dalam puasa. Syarat yang kedua adalah syarat keimanan. Orang yang puasa syaratnya adalah syarat iman. Artinya apa? Meskipun badannya sehat, meskipun fizikalnya kuat, kalau imannya sakit, apa macam? Kalau imannya tak kuat, macam mana? Tengok badan punya body model Malik Nur, masalnya macam Sazali. Kenapa tahan lapar dari subuh sampai maghrib? Tak boleh. Iman sakit, Ustaz. Iya. Ramai saudara-saudara kita pergi gym seminggu 3 kali. Kenapa dah tahan lapar dari subuh sampai maghrib tak mampu? Bukan pasal syarat yang pertamanya tidak ada, syarat yang keduanya tak ada. Kena ingat tuan-puan, iman akhir zaman ni sekelip mata. Yusbihu mu'min wa yumsi kafir. Yumsi mu'min wa yusbihu kafir bi'aradin minad dunya. Iman umat akhir zaman yang Nabi sebut dalam hadis, pagi beriman, petang kafir, petang beriman, besok pagi kafir. Kenapa? Karena perkara-perkara dunia. Ana yakin, bahasa kasar yang paling kasar, sebodoh-bodohnya kita, nak tinggal Islam keluar agama lain mungkin tidak, tetapi tidak menutup kemungkinan kalau tuan puan tertanggal iman kita karena sebab benda-benda itu. Contoh cabaran iman, tuan-tuan maaf, ya mungkin kaum bapa dulu lah, Ramadan semua kena jaga. Tapi time Ramadan itulah, Kang kalau tadi pandang pula karang, membazir pula. Aduh. Tengok aurat karang, kelabu mata pula. Iman tu goyah. Kadang-kadang shopping bazar Ramadan 2 jam. Round semua makanan bele apa. Itu semua boleh mengurangkan kemantapan keyakinan dalam puasa kita. Kenapa? Iman itu tersabar. Oleh karena itu tuan puan, mari
nak mendapatkan takwa dalam puasa, nak meraih takwa dalam puasa, modal yang kedua adalah modal iman. Jaga iman. Ya. Kadang-kadang mungkin kita, saya kalau di office iman kuat Ustaz, balik ke rumah saja Ustaz, aduh ya. Tengok muka suami Ustaz, geleng kepala Ustaz, urut dada hari-hari, leper dada saya Ustaz. Tuh. Di mana cabaran imannya? Di rumah. Saya di rumah rasa tenang Ustaz, kalau nak pergi pejabat ya Ustaz, aduh tengok muka kawan, tengok muka bos Ustaz, sabonya. Mana apa? Virusnya iman, godaan iman di sekeliling manusia semua ada, bergantung pada kita macam mana cara nak menstabilkan iman kita berhadapan dengan orang-orang, dengan makhluk yang sedemikian. Yang jelas puasa nak mendapat takwa, modal yang kedua modal iman. Ingat, syukurlah kalau tuan-puan cabaran iman mungkin taklah sekuat mana. Tapi kan tidak semuanya. Kadang-kadang ada Ustaz, siapa kata Ustaz, yang paling mencabar iman saya Ustaz, anak-anak. Anak-anak lah yang mencabar iman kita. Kadang-kadang mencabar iman, mencabar sabar, macam-macam. Dua. Dan yang ketiga, syarat yang tidak kalah pentingnya. Bahkan syarat yang ketiga inilah syarat penentu. Syarat meraih takwa yang ketiga adalah syarat apa? Ada orang ke ni? Ada orang. Apa syaratnya? Syarat ilmu pengetahuan. Tuan-puan, kenapa anda katakan syarat Ramadan ini adalah syarat ilmu? Namanya ibadah, itu syariat. Namanya syariat, itu ilmu. Jadi kalau tuan-puan nak paham syariat, kena paham bagaimana syariat itu disyariatkan. Begitupun dengan puasa. Orang puasa, mana tuan-puan nak buat ibadah? Macam mana tuan-puan nak paham ibadah kalau tuan-puan tak tahu bagaimana tata cara pelaksanaan ibadah? Oleh karena itu tuan-puan, dalam ibadah, puasa yang dimaksud dalam hal ini, ya, ibadah nih dalam puasa, ilmu orang puasa ada 3. Coba tuan-tuan, tuan-puan yang mana ilmu? Ilmu orang puasa dalam memahami puasa. Ilmunya orang puasa ni ada 3. Yang pertama, ada ilmu puasa yang kelas ekonomi. Ada orang puasa ilmunya hanya kelas ekonomi. Nanti saya jelaskan satu persatu. Dan coba tuan-tuan paham puasa kita ni yang mana kelas. Yang kedua, ada orang yang puasa, ilmunya orang yang berpuasa adalah ilmu yang kelas bisnis. Ilmu puasa yang bisnis kelas. Ada. Dan yang ketiga, ada orang yang puasa, paham ilmunya, paham ilmu yang eksekutif kelas. Mari kita terangkan satu persatu. Dalam kitab tak ada, sampai botak kepala tak tuan jumpa dah. Ini mana pula Ustaz cerita ni? Aku dah lama je orang Islam baru petang ni tahu ilmu puasa ni. Ada ekonomi, ada bisnes, ada eksekutif. Tak, maksud Ana untuk memudahkan tuan-puan faham tentang puasa. Itu pasal Ana buat cara macam tu. Apa yang dimaksud dengan ilmu puasa kelas ekonomi? Puasa kelas ekonomi ini iaitu puasa yang hanya takat tinggal makan, tinggal minum. Puasa kelas ekonomi ini
yaitu puasa yang takat tahan lapar, tahan dahaga. Tuh. Kenapa? Yang dia paham, yang penting aku tak makan, aku tak minum, jaga lapar, jaga dahaga, tunggu dari subuh sampai maghrib. Ada tak orang yang puasa begini? Ramai. Akhirnya apa? Puasa sama aja. Kalau dah lah, tak payahlah ngata orang nanti batal. Mana batal? Yang aku tahu batal ni makan minum ngata orang tak batal. Tak sudah. Ini apa? Puasa rajin ngata orang pun rajin. Pasal apa? Yang dia paham tak makan tak minum. Hanya apa? Mulut tak dijaga, mata tak dijaga. Siapa? Yang dia paham ilmunya kelas ekonomi. Mari tuan-tuan, bismillah, niat tahun ini, ya Allah, mudah-mudahan janganlah engkau jadikan aku puasa tahun ini puasa kelas ekonomi. Engkau jadikanlah puasa aku tahun ini puasa yang kelas yang lain. Baik, itu yang pertama. Boleh faham sampai sini tuan-tuan? Kalau tuan-tuan tak paham, tuan-tuan angkat tangan aja. Jangan tunggu habis baru tanya. Terus tak terang aja, terus tanya. Tak paham aja, terus angkat tangan. Ya, Anda punya ceramah. Kalau punya ceramah, Anda bagi peluang macam tu. Rasa-rasa tuan-tuan tak yakin, rasa-rasa tuan-tuan tak jelas, minta ulang lagi boleh, tanya pun tak apa. Kalau rasa tak betul, bantai balik pun sah-sah saja. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, ada orang yang puasa. Puasa yang kedua adalah puasa yang business class. Apa itu puasa yang business class? Yaitu puasa yang tahan makan, tahan minum, tahan lapar, tahan dahaga, ditambah panca indera ikut puasa. Ini yang kedua. Yang pertama tadi takat dua tu je, takat tak makan tak minum. Yang kedua ni adalah bonus dia, adalah tambahan dia. Apa tambahannya? Puasa panca indera, mata. Itu asal puan-puan, hadis Nabi, naumatu shaim ibadatun, tidur orang puasa ibadah. Jadi nanti jangan lupa bulan Ramadan bawa bantal, bawa tilam. Kalau bos tanya, kenapa kamu tidur? Bos, ibadah bos. Siapa kata? Ustaz kata. Iya. Kalau cuti ujung minggu, jangan lupa ibadahlah, tidur dari subuh sampai maghrib. Lepas subuh, boom, tidur. Bangun-bangun zuhur. Lepas zuhur, sambung second round, bangun-bangun asar. Halang-halang usah kata ibadah, dari asar tidur lagi. Bangun itu bukan tidur ibadah, tidur nak mampus namanya itu. Iya. Mana apa? Ialah daripada mata celik entah ke mana-mana, lebih baik tidur. Tuh. Tak ada orang dalam Islam, tak ada bulan yang orang tidur jadi ibadah. Bulan Ramadan boleh dapat. Sumtuhu zikrun, diam orang puasa zikir. Tuh bulan Ramadan tak payah cakap banyak, senyap. Macam tu. Iya. Tuan-tuan, kalau sekarang tuan-tuan tak puasa, diam, tak ada apa-apa. Ramadan tuan-tuan buat selama tuan-tuan puasa, diam kita zikir. Tapi jangan zikir, itu bukan zikir namanya Tuhan. Iya, kita zikir dengan handphone lagi lama. Iya, nanti kurang-kurangkanlah zikir dengan handphone. Kacak-kacak zikir. Ya Rabb, ini tengok zikrullah, banyak zikrullah. Tak payahlah banyak-banyak Ramadan nanti. Cakap tak payah banyak. Tuh. Iya. Sebab apa? Ya, ialah Allah bagi kita ni, kaum wanita ni, memang Allah takdirkan
kuota bercakap kaum wanita nih 3 kali ganda lebih banyak. Laki-laki hanya 5.000, wanita 15.000. Dia kalau tak habis kuota demam dia malam tu. Kenapa kau demam? Bang, kuota banyak lagi bang. Mana besok dah kuota yang baru pula dah. Demam dia. Tu pasal time tu nak dihabiskan. Suami pula punya kuota dah habis hilang kat pejabat. Time tu pula kita malam tu nak dihabiskan pula. Pengsan suami dah. Abang tak dengar ke? Aku dengar kau cakap aje lah. Aku dah tak larat nak dengar dah. Sabar je lah. Itu yang suami jantung habis lah. Itu. Iya. Cakap dah banyak, bebelnya pula banyak. Pengsan lah suami tu. Iya. Tu. Wanita punya kota bercakap banyak. Tapi Ramadan jangan dihabiskan tu kota. Simpan tak apalah, Ramadan ni 2.000 cukup. Yang 13.000 nanti lepas Ramadan aku habis-habiskan aku. Iya. Ya Allah. Itu. Sebab itulah tadi, ini psikologi wanita. Anda belajar psikologi antara laki-laki dan perempuan. Banyak sebenarnya tuan-tuan. Wanita tadi kota bercakap banyak. Lagi satu, otak wanita dengan otak laki-laki dia lain. Laki-laki punya otak separuh yang jalan. Iya, kalau otak kanan yang dipakai, otak kiri berhenti. Kalau otak kiri dipakai, otak kanan yang otomatis berhenti. Manusia pandai, bijak macam mana pun. Yang namanya anak Adam, ya, namanya manusia, laki-laki punya jantina, pasti begitu otaknya. Sampai hari ini tidak ada satu pakar neurologi. Tuan-tuan boleh tanya dengan dokter mana-mana yang pakar dalam bidang neurologi, yang boleh linkkan otak kanan, otak kiri laki-laki boleh sambung. Tak boleh, tuan-tuan. Macam mana orang laki-laki boleh mengandung? Tak boleh, tuan-tuan. Otak pun sama. Orang boleh sambungkan otak ini, tapi nak menyambungkan otak kanan, otak kiri sampai sekarang belum ada satu pakar neurologi yang berjaya otak laki-laki kanan dan kiri boleh link. Tetapi wanita lahir saja dua-dua otak dah link dah, tuan-tuan. Iya, itu pasal wanita kalau bercakap, sekali cakap 10 tajuk dia boleh cakap. Kejap cakap longkang sumbat, kejap cakap lampu padam, kejap cakap anak demam, kejap cakap pasal malam, kejap cakap napi kenduri. Suami tengah engkau ni cakap apa satu ni aku tak faham. Tak boleh. Laki-laki otak dia lain. Kena pakai angka. Nombor 1. Macam tu. Nombor 2. Abang faham? Tak faham juga. Sudah. Nampak? Itu kena faham tu. Laki-laki itu macam tu. Bukan orang lain, anak pun sama. Kalau isteri penganga je, tak pandai, dia faham. Cakap ke sana, ke sini, tak ada fokus dia. Kita pun bingung dia, ini mana, engkau cakap mana satu betul ni? Engkau nak ni ke, nak ni, cakap aja lah. Tambahan pula, wanita ni, hatinya ada di mulut. Wanita ni, hati dia ada di mulut. Patut tak payah cakap, nak cakap juga. Suami kata, apa lah kau ni? Ini pun nak cakap. Nak, abang dengar. Sudahlah. Sian, si abang tu. Jadilah pendengar setia tu. Pasal, dah itu psikologi dia. Wanita, hati dia ada di mulut. Laki-laki pula terbalik. Mulutnya ada di otak. Patutnya cakap, tak cakap-cakap, ketahuan baru cakap. Apa contohnya? Kalau isteri cakap, bang, buang sampah. Iya tu bukan iya buat. Iya fikir dulu. Fikir dulu. Bila aku suruh buang sampah ni, kalau buang siang hari ini body maco ni tak handsome pula. Kalau buang malam hari sekarang, kenapa tu Allah mampulah aku pula. Itu sampah 2-3 hari tak dibuang-buang. Isteri tanya, abang, dah buang sampah kah? Belum. Kenapa pula? Abang tengah fikir lagi lah. Nampak? Kenapa? Suami ni macam tu. Dia cakap tu iya tu bukan dia buat. Dia fikir dulu. Kena ingat tu.
Wanita pula patut tak bercakap, dicakapnya pula. Lalu Allah telajak cakap pula aku dah. Rugilah aku cakap dari nampak? Dia lain. Pasal psikologi ni kena faham. Yang jadi masalah kadang-kadang bergaduh pasal kita tak paham psikologi. Itu yang jadi pembalah tu. Di sinilah. Baik. Itu yang kedua. Puasa yang kelas bisnes. Ya. Boleh faham macam ni tuan-tuan perempuan. Kena ingat tu. Nanti balik semua kompe-kompe. Betul Ustaz. Memang selaki aku memang lembab betul Ustaz. Dah memang otak dia separuh jalan. Aduh. Tetapi wanita ni dengan laki-laki ni, laki-laki otaknya 9, akalnya 9, hatinya 1. Wanita walaupun dua-dua leng, akalnya 1, hatinya 9. Itu pasal laki-laki semua otaknya 9, menipu kuat. Aduh. Iya. Pasal apa? Akalnya 9. Sebab hatinya 1, kadang-kadang tak ada perasaan, kadang-kadang tega, kadang-kadang sampai sebab hatinya cuma 1. Itu kalau suami kadang-kadang buat ibu-ibu kenapa? Dan dia hatinya 1. Kita pula terbalik. Ininya 9, ininya 1. Ini apa? Perasaan sangat. Kejap-kejap diam. Kenapa kau diam? Ya, tadi abang cakap, ya Allah ya Rabbi. Itu pun kau dah marah dah. Dah terasa hati dah. Iyalah abang tadi cakap macam tu, kita pun terasa lah. Subhanallah. Suami kata, dia tak adalah sampai ke situ. Tapi sebab perasaannya 9, itu jadi sensitifnya lebih. Betul? Bu eksperimen lah sendiri itu. Aduh. Ya, ini psikologi saja. Tapi ada kebenarannya juga. Nah, ada situ yang membezakan. Puasa yang kelas bisnis. Dan yang paling berat, puasa yang kelas eksekutif. Apa puasa kelas eksekutif ni? Yaitu puasa yang tinggal makan, tinggal minum, jaga lapar, jaga dahaga, dan puasa panca indera ditambah hati dan fikirannya ikut puasa sama-sama. Berat tuan-tuan. Nak puasa eksekutif ni bagi orang yang tak biasa memang payah. Iya. Kita ni terdetik saja pikirnya habis. Contohnya pagi-pagi buta ni, dah fikir dah, petang karang aku nak makan apa ya. Baru lepas sahur dah. Okey, mie goreng, mihun goreng, ketiau goreng, pasir goreng, batu bata goreng. Dipikir ni lepas subuh, ia tidak membatalkan puasa, tapi ia boleh menjejaskan pahala. Sebab pikiran kita pada benda tu. Tak payah dipikir, ustaz orang nak masak, mesti pikir nantilah. Indonesia ni. Tuan puan, sebenarnya kita ni puasa ni tak payah beli makanan banyak-banyak. Sebenarnya kita ni dah kenyang. Ini kita beli makanan di bazar Ramadan, ya Allah, beli makanan di bazar Ramadan, tangan kanan, tangan kiri penuh beg plastik, janganlah pun mengengkang macam gorila. Berat. Sampai tak cukup tangan, disangkut kat cuping telinga tu. Ini puasa apa ni? Jumpa kawan pun salam, tak senggo je salam dah. Main sentuh je, nak salam betul tak boleh. Beg plastik penuh, tak senggo je salam, kabur je. Itu yang di round pasar Ramadan tu sampai 2 jam dibelek semua kedai tu. Ya. Iya. Kita sebenarnya puan-puan nak bincang ini memang panjang. Tapi tak apa, nanti dah. Ramadan ada jadual lagi di sini. Bagaimana puasa yang betul akan menjimatkan. Memang puasa ini menjimatkan. Kalau kita tahu ilmu, orang puasa ini akan ada ilmu. Iya, kita baru nak buka puasa tu air soya 2 jam. Gluk sadai kat kerusi, perut keras. Anak melompat pula.
Koplak, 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 koplak. Abah, perut abah ada perigi ke bawah. Keras, makan pula hadang tak betul, macam luar sawah makan ayam lah. Ruku pun mengereng. Kalau ruku betul melompat seketul ayam ke depan sujud. Seketul ayam lompat dah. Ya Allah, ini puasa namanya puasa tukar jam makan namanya. Macam mana puasa nak dapat sehat? Sumu tasihu. Puasa kamu, sehat kamu. Tapi mustahil tuan-puan dapat sehat kalau tuan-puan tak pakai ilmu puasa untuk menjadi orang sehat, untuk menjadikan orang yang bertakwa. La'allakum tattaqun. Kena faham? Iya. Jadi mari tuan-puan, puasa kita jadikan puasa untuk mendapatkan takwa dengan ilmu yang kita tahu. Mari jadilah puasa kita, puasa tahun ini puasa yang lebih baik. Jadilah puasa kita tahun ini puasa yang terbaik. Anggaplah puasa kita tahun ini adalah puasa yang terakhir. Dengan 3 modal persiapan: jaga kesehatan, mantapkan iman, tambahkan ilmu pengetahuan yang berkait dengan puasa. Insya Allah la'allakum tattaqun, akan menjadi tatakun. La'allakumnya tak ada. Mudah-mudahan tak ada, tatakun akan kita dapat. Kenapa? Karena takwa adalah matlamat orang puasa. Tapi takwa bukan garanti yang Allah akan bagi pada orang puasa. Tetapi takwa adalah janji Allah kepada orang-orang yang berpuasa. Kalau cukup syarat, ambil itu takwa. Terus tuan-puan rasa. Kalau tuan-tuan, ialah kadang puasanya, kadang-kadang minta maaf, jangankan bulan Ramadan, kadang-kadang sekelip mata pun. Contohnya apa? Kita punya Ramadan ya, sabar lebih. Anak meragam. Kalau jual bulan Ramadan, meragam aja budak terus kena. Tapi kalau bulan Ramadan ya, anak meragam, dia sabar dulu. Tak apa, sabar. Mak tengah puasa, maghrib karang kau jaga. Memang kena, memang nak kena ni. Sabarlah juga orang tua tu. Lepas buka puasa saja, ingat lagi, main sini. Tadi pukul 9 gua buat subhanallah. Budak dah elok dah, nak kena juga tu budak tu. Tuh, sabarlah juga. Ya. Di sinilah Madrasah Ramadan mengajar kita 40 akhlak. Kita akan bincang insya-Allah. Banyak ilmu-ilmu tentang puasa. Just ini untuk mukadimahnya saja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itulah bagaimana persiapan kalau Ramadan akan datang. Puasa yang kita akan kerjakan, itulah dia. Kesimpulannya, kalau puasa ini nak dapat dilaksanakan dengan baik, sambut puasa dengan baik. Cara menyambut puasa dengan baik, persiapkan hati kita. Ramadan akan datang adalah tetamu istimewa yang akan singgah ke rumah kita 30 hari. Layan tu Ramadan, sambut tu Ramadan dengan sambutan yang baik, insya Allah. Kalau Ramadan disambut dengan baik, maka kita akan menjadikan Ramadan ini istimewa di mata kita. Ramadan dah beritahu dah, 10 hari lagi aku nak datang. Bagaimana sambutan kamu? Bagaimana perasaan kamu? Happy tak aku nak datang ni? Itu gambarannya. Datang saja Ramadan, kena ingat, aku nak dapat takwa, aku nak cari takwa. Tetapi tadi, takwa puasa bukan otomatis. Cari syaratnya 3 perkara. Apa tadi? Yang pertama, sehat tubuh badan. Jaga sehat tuan-puan hari ini. Yang ada sakit, ada penyakit, maintain obatnya kita minum. Yang kedua, kuatkan, mantapkan iman. Sebab puasa bukan hanya perlu sehat badan, ia perlu kekuatan iman. Nak tahan lapar dari subuh sampai maghrib, iman perlu sehat, iman perlu kuat, iman perlu mantap. Jaga iman tuan-puan. Dan yang ketiga, sempurnanya puasa
nak dapat takwa yang dijanjikan Allah, modal yang ketiga apa tadi? Ilmu, pengetahuan. Belek balik, buka balik buku-buku Ramadan. Agar apa? Agar puasa yang kita kerjakan akan meraih takwa yang dijanjikan. 3 modal saja. Ya, nanti kita akan bincang tentang bagaimana pelaksanaannya. Ya, ini tadi just persiapannya saja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itu sajalah perkongsian apa yang dapat saya sampaikan pada pertemuan kali ini. Mudah-mudahan ada hikmah dan pengajaran di sebalik apa yang Anda sampaikan. Mari tuan-tuan, berusaha. Kalau boleh, niat dalam hati, aku tak nak puasa tahun ini puasa ekonomi. Aku nak puasa tahun ini puasa yang bisnis. Kalaupun taklah sampai peringkat yang eksekutif, berat sangat. Jangan kelas ekonomi, sudahlah. Maintain. Anda bukan nasihat tuan-tuan, tidak. Anda bukan nasihat tuan pun, maaf. Anda insya Allah mudah-mudahan tahun ini Allah maintainlah puasa saya nih dapat yang bisnis kelas. Kira ada untung lah kalau dapat nih. Tuan boleh cek. Agar maintain dapat yang bisnis kelas punya puasa. Itu masa kita kena paham. Ya. Harapan mudah-mudahan Allah akan menganugerahkan kepada kita ya kebaikan di bulan Ramadan ini untuk menjadikan kita boleh bertahan 11 bulan yang akan datang. Insya Allah. Jadi tuan-tuan mungkin ada soalan, ada pertanyaan. Ya, maknanya begini, ya, maknanya Allah anugerahkan laki-laki ini sebab fisikal kuat, Allah beri akal yang kuat, tetapi maknanya walaupun 9 akal, tapi kalau tidak difungsikan peranan akal itu dengan fungsi yang baik, wanita walaupun 1 berjayanya lebih pada laki-laki. Betul tuh maksudnya. Bukanlah karena laki-laki mau akal tak. Mana buktinya? Dekat university, ya, university dengan Serenity, mana yang paling banyak lulus university, mana yang paling banyak lulus Serenity? Dua-dua T. 1 university, 1 Serenity. Yang paling banyak lulus Serenity laki-laki. Yang paling banyak lulus university perempuan. Mana apa secara akal? Perempuan lagi lebih, bukan macam tu. Mengapa? Secara semula jadi Allah anugerahkan laki-laki akal 9, tapi karena tak difungsikan 9 tadi. Kenapa? Sebut Quran, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd. Laki-laki adalah memimpin wanita dari sebagian pada sebagian yang lain. Tuh. Itulah jawaban dia. Ada lagi yang lain. Senyap, ya, ngantuk Ustaz. Kena balik tu. Ya. Ya. Puasa sudah ada sejak zaman Nabi Adam. Puasa sejarah puasa. Puasa yang terbaik Nabi sebut puasa Nabi Daud. Abdul Syam, Syamu Daud. Saumu yaumin wa iftaru yaumin. Sebaik-baik puasa adalah puasa Nabi Daud. Buka sehari, puasa sehari, tulad dahri, seumur hidup. Mana? Ya, tuan nampak? Nabi Daud punya puasa 6 bulan. Itu pun selang sehari, seumur hidup. Hari ini puasa, besok buka. Tulad puasa, dunia buka. Terus aja seumur-umur. Anak pernah coba puasa Nabi Daud, tahan 2 minggu aja, perut tak tahan. Ya, betul. Hebatnya puasa. Nabi Musa 40 hari puasa. Nabi Isa 35 hari. Nabi Muhammad 30 hari.
Puasa kama kutiba alladzina, puasa pernah diperintahkan umat sebelum kamu. Kenapa? Puasa bukan barang baru, cuma syariatnya saja yang diperbaharui. Tuh. Last, soalan yang terakhir. Ya. Ya. Lari. Itu pasal jangan disebut. Kan tadi awal-awal tadi, akan tak datang awal tadi, awal-awalnya sebut cerita ni. Tapi tak apa, karena bagi ceramah yang itu, bagi ceramah yang itu. Tadi ada sebut juga, tapi tak boleh datang lambat kan. Jadi benda itu kita buat, tapi jangan diniatkan, jangan tak payah sebut. Bab nak jimat ke, ada orang puasa, kenapa happy? Saya juga happy kena puasa Ustaz. Sebab saya ni tiap-tiap maghrib buka puasa dengan anak beranak pergi masjid Ustaz. Jimat Ustaz, sebulan memang dapur tak berasap Ustaz. Makan sahur aja Ustaz. Itu pun sahur kadang-kadang setengah masjid. Ada juga bagi sahur, makanlah ke masjid. Jadi sebulan dapur tak berasap. Itu namanya puasa, bukan nak tak takut pasal nak jimat. Pasal yang tak betul, tak payah diniat, buat sudahlah. Pasal apa? Kalau kita diniatkan, mana ada satu keyakinan, buat aja buat. Tak payah niat, tak payah cakap. Sebab itu benda bukan pada syariat. Kalau nak dibuat juga, ya dalam hati lah, mudah-mudahan lah puasa ni kurban. Tak payah cakap mulut. Tuh gambarannya. Takut-takut dicakap tadi menjejaskan. Allahu a'lam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika wa nawwir radana syamsik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.